Unapojishindwa wewe, utashindwa na wengine. Ndiyo maana mambo yote yanaanza na wewe, kabla ya kutoka kwa wengine, kufikia wengine. Hata upendo, maandiko yanasema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Itafanana kama ni kuanza kupenda jirani yako kisha unajipenda wewe. Sio hivyo. Ni jipende wewe, self love, ambayo iko tofauti na selfishness, yani kujipenda mwenyewe, ambayo iko tofauti na ile kujipendelea ya ubinafsi. Sijui kwa Kiswahili iko shida kidogo, lakini kwa Kiingereza iko wazi sana. Self love and iko tofauti na selfishness. Kumbe Mungu anapenda kwanza wewe ujipende. Ile upendo ambao utajipenda wewe, ndio utaona mfano wewe unakuwa kama sample ya huyo upendo ambao utafikisha kwa wengine. Tatizo iko pale, wakati watu hawajipendi kwanza wao wenyewe, ndio maana unakutana wanakuwa na vigumu hata ya kupenda wengine. Kwa nini watu wanafanya makeup? Ni kwa sababu hawajipendi. Ngoja nikuambie siri. Dada yangu, unafanya makeup kwa sababu haujipendi. Hiyo rangi unayo hauipendi, sasa unapenda ukuwe na rangi nyingine. Hizo nyusi unazo hauzipendi, ndio maana unazigeuza kuwa na nyusi zingine. Haya, samahani kwa hiyo. Ni kusema nini? Hapa nataka tu nimaanishe ya kwamba wakati utachukua hatua ya kujipenda wewe jinsi ulivyo, utanipenda mimi na kupenda mwingine jinsi alivyo. Hautampenda kwa sababu ya, lakini utampenda ijapokuwa. Na hiyo ndiyo tatizo ambayo tuko nalo katika maushirika wetu, iwe katika ndoa, iwe katika ujumba, iwe katika ushirika wote ule. Tunashinda kushirikiana na wengine kwa sababu kwanza tumeshinda kujishiriki wenyewe. Ndio maana tuache kupoteza muda kwanza na watu, turudi nyuma. Najua mchakwetu wanasema kurudia nyuma sio kukimbia, lakini ni kujipanga sawasawa ili uruke vizuri. Kwa hiyo rudia nyuma, jipange kwanza wewe, jichunguze wewe.